May 2 ghonta kok malaimani panda. Tini je program, wildlife ni upor je. Chini borok banchi maya. Ekon hingke ekon banchi maya. Kun banchi na kun duya ro. Iko sonjino banchi maya, jar tongla ni mai. Ekdom. Abo kun banchi na pot kri. Mo mai ba. Mo mai ba kun borok banchi maya, mo saya. Mo geren kun jesi no ka jesi no. Tai kun. O, o, sibai jai. Je kun khai. Banchi maya. Miya bai bu kariya kariya nu niti tinya beri ki pegen dia sunu tuta sunu kimba kan. To sunu le ba. Kha, chakri mankha, chakri manmani pore oro posting khlaikha. Nokni, nokni borok hwnkhe kam khlai nango. Hwnkhe aswk jotono chwng manwi bo kwrwikha, safety kwrwikha. Tei mwkhwtwng sitwng phano khai phano aboni khorok maya kha. Tei khaina phano khachi maya. Tei nwng buphang phano, buphang phano, borok phano nang thangna khai. Osubida khlai kha thangani. Hambai belai kheno. Actually, public no tamo asa sika, abole chini DFO sir bo saka, borokni bwkhaktwi se asa silai. Ani bwkhaktwi khe mo public rok tamo sa, abo se ang sao. Public rok samani hingke mo hai. Mayung oro tongthung. Hai phano Mayung chwngno phai disturb ta khai phai, ta khai phai. Abo simi ya. Mayungni bagwi mo amchaini borok rok mungsa phano kaham khai maya wngwi tongo. Jemon rubber kai tongo, rubber kai, swbai paijago. Mwkhwtwng khai kwthwng kai tongo, chai paijago. Mungsa khai maya ni bagwi mo amchaini borok biyalo kwlai tongo. Borokni problem no saka. Chwng chini DFO bai agi bo kok salaikha mono twi. Elephant no chwng ma banchi rinai no. Borokno bo chwng ma banchi rinai. Side by side. Mo amchaini borok rokno chwng bahai khlaiwi economically strong khai mano, abo bo chwng salaikha. Borok chwngno assurance rikha, chikon chikon project swnamnai, romdi, chami kainani phano wngkha, romdi mushroom cultivation phano wngkha, romdi chikon chikon mo haino khaijaknai a kok sao, borok abono help khlai mano. Phiya ba tabuk question hwnkha hwnkhe, kaisa amchaio Tabuk mushroom mamano khaikha, kaisa amchaio muya mamano khaikha, kaisa amchaio tabuk chwng jami mamano khaikha, hwnkhe abo sabo chanai, sabo painai, bahai khe chwng phalwi mano. So, aboni bagwi bo chwng kaisa opinion rikha, tumung government mo haino riwi tongkha hwnkha hwnkhe government no initiative nahar tong abono pai tlangwi kunu kaisa jagao thangwi phalwinani. So, I don't think mo waisa kok salaimani bai chwng problem solve khai manai, but definitely interaction phainai chwng jaga jaga o thangwi borok samani hingkha khe kami kami o thangwi borok koklam salainai, salaimani bising twi as early as possible mo problem no chwng solve khai manai. Borok 100% khlai manai hinwi, but maximum problem no solve khainani, specially mwsa, sorry, mayung bai borok ni je conflict no borok stop khainai chai tongkha. And first priority hingkhe borok abono base khaino drain swnamnani, ha khurnani atwi. Bwswk jora naina abo ang saimanya, because abo department ni bepar tongo. But assurance rikha bo, as far as Francis is concerned, as early as possible, as early as possible borok le khwna phano se borok khlaiya tiyar tongo. Because mo to human life ni bepar bole. Orono banchirina nangnai chwng, banchirinani hingkhe hakor khurnani no nangnai borok sai tongo hai se. Aboni ulo se livelihood phainai.